וואס הייסט דאס איז די גאנצע די תפקיד פון די טעג, אויסער דאס וואס מען שערט זיך נישט, אויסער די אלע זאכן, וויסן וואס איז די תפקיד דא, כמה גדול, וואס וואו זיצט מען, אויף וואס איז דאס, כמה גדול, תניא, אמר רבי אלעזר בוי ריי כמה גדול כוחו של בישה, שהרי סייע הקדוש ברוך הוא איז בר קמצא והחריב את היכלו. בר קמצא איז נישט געווען קיין גרויסער צדיק במרכאות כפולות, ווייסן אלע, אבער די גמרא זאגט כמה גדול כוחו של בישה. מיט דעם אלעם כמה גדול כוחו של בישה, אפילו ער איז נישט געווען קיין צדיק, כמה גדול כוחו של בישה, ס'איז נישט פשוט. ער איז נישט קיין צדיק אבער גיב אכטונג. מאידך גיסא. ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מאידך גיסא האט מיר דערציילט איינער, איינער וואס די עולם דא קען די משפחה, נישט דעם אינגערמאן אליין ווייס איך נישט, מען קען אבער די משפחה זיינע ברידערס קען מען, קען מען דא. מיר געזאגט א אינגערמאן, אחד מבני החבירה, ער איז היינט אין ניו יארק, ער וואוינט שוין יארן אין ניו יארק, דער אינגערמאן האט געהאט צער גידול בנים, און ער איז נאך געווען דאהי האט ער געהאט צער גידול בנים, עפעס צווישן איין קינד מיטן צווייטן גרויסע מרחקים, שוין פאר 11 יאר צוריק האט ער געהאט די אינגסטע קינד, די אינגסטע קינד זיינע איז געווען פאר 11 יאר צוריק, און דאקטוירים האבן דעמאלטס מודיע געווען אז ס'איז נישט שייך ביי אים קיין קינדער מער, ס'איז אויף דאס יקבוסה, געענדיגט שוין. האט ער געזאגט אזוי, יענע יאר תשפ ג, תשפ ג, איז ער אריינגעגאנגען, ער וואוינט אלס אין ניו יארק, וואוינט שוין דארט, איז ער אריינגעגאנגען דארטן צו א בעקעריי, און דארטן דא עפעס א מנהג המקום, איך ווייס נישט וואס, א מנהג המקום אז מען טוט דארט נאר הענטשקעס אין די בעקעריי, איידער מען קויפט חלות און מזונות טוט מען הענטשקעס, אזוי האבן זיי א מנהג. אין די גמרא שטייט אין שבת, אין מסכת שבת איז דא ידיים שניות, אבער וועגן אנדערע סיבות, אבער זיי האבן געהאט, זיי האבן דארטן טעם, איך ווייס נישט, געבן דארטן אכטונג מען זאל נישט שטאפן די ברויט, איך ווייס נישט. האט דער אינגערמאן האט דערציילט, ער איז אריינגעגאנגען אין בעקעריי יענע יאר תשפ ג, תשפ ג איז ער אריינגעגאנגען אין בעקעריי, און ער האט נישט געוואוסט, איך ווייס נישט געוואוסט, ער האט נישט געדענקט, איך ווייס נישט וואס, ער איז צוגעגאנגען געקויפט חלות, ער נעמט חלות און נעמט אן קיין הענטשקעס, דא האט אים איינער אפגעצוואגן. איך דארף עסן פון דיינע הענט דארף איך עסן? איך דארף עסן פון דיינע הענט? די אבער נישט איך האב עס געמאכט צו איידל, וויאזוי האט ער האט אים דארט אנגעשריגן בפני כל עם ועדה, די בזיונות איז גברי למעלה ראש, און האט מיר געזאגט אז ס'איז נישט נאר די בזיונות געווען, ס'איז געווען בפני כל עם ועדה, נאר די עיקר האט אים וויי געטון אויכעט אז קיינער נעמט זיך נישט אן פאר אים. אלע האבן געהאלטן אז יענער איז גערעכט, וואס מיט יענעמ'ס סעטשקעס, מנהג המקום, א מנהג איז גאר א חשוב'ע זאך, אבער על כל פנים, מ'האט אים באפאלן, מ'האט אים אנגעצוואגן, האט ער געזאגט די אינגערמאן, די אינגערמאן האט דא צוויי שוועסטערס אין ארץ ישראל, איינע האט זעקס יאר נישט קיין קינדער, און איינע פיר יאר נישט קיין קינדער, די מעשה איז געווען יענע יאר תשפ ג, האט ער געשריגן רבונו של עולם, איך האב מיר יעצט אפגעגאסן די בלוט, איך בעט יעצט פאר די צוויי שוועסטערס, האב רחמנות, די פון זעקס יאר און די פון פיר יאר. צוויי שוואגערס די עולם קען מסתמא שוין די צוויי שוואגערס זיינע, איינער האט געהאט א קינד ערב פורים און איינער האט געהאט א קינד נאך פורים, אויף אפאר וואכן צוריק האט די אינגערמאן אליין געהאט א אינגל, איר פארשטייט וואס דא טוט זיך, דריי אינגעלעך געבוירן געווארן פון איין כמה גדול כוחו של בישה, כמה גדול, ס'איז דא אזא מאמר אז בוא ראה כמה די פשט אין די גמרא כמה גדול כוחו של בישה, אויב דו זעסט אז ס'איז הקדוש ברוך הוא בר קמצא, איך פארשטיי וואסארא כח דו האסט ווען דו קריגסט א בושה, דו קענסט דעמאלטס פועל'ן די גרעסטע ישועות, דו פארשטיי וואסארא ישועות דו קענסט פועל'ן, און קוים צו פועל'ן ישועות, פארשטייסטו, פון איין זייט גיב א קוק ווי די תורה גיבט אכטונג, זמרי, זיי נישט מבייש, דו דארפסט וויסן דער מבייש און דער מתבייש דארף וויסן אז דו האסט יעצט גוטע מינוטן, נאר די מינוטן. למעשה איז דאס שוין א מלבים, מ'האט שוין גערעדט פונעם מלבים אסאך מאל, מלבים תהילים ס"ט. א פסוק אין תהלים ס"ט, ישיחי ווי, דוד המלך זאגט ישיחי ווי יושבי שועל, אין גינה שויס השייכל, וואס שטייט שפעטער, ואני תפילתי לך השם יששון, די מלבים די לשון, כי בעת שישיחי ביושבי שועל, מען זאגט בארעדן מיר, ושויס השייכל עושים ממני נגינות להתלוצץ, זיי מאכן פון מיר ליצנות, בעת ההיא אני תפילתי לך כי העת הזאת שהם מתלוצצים עלי, היא עת רצון, ובעת ההיא תפילתי אלקים רב חסדך ענה. דריי קינדער געבארן געווארן. דריי קינדער געבארן געווארן.